Vawisun tarik ni 12 March. EFCI hai chun an biekin bawl a chung dang an ṭan a. Zingkar bu fak hmain an ṭan a, mi panga paruk vel tuhin an inthawk mek a nih. An hung pei a. Saw lai a sir saw dang ṭan a nih a. Rangva hi feet 18-a sei a nih. Tuhin thingpui dawn chawlh. Hi a chung rangva ding. Hi va hin. Mihriem hi kan la tam rak naw leiin, rangva inpek kai a dawm tung pawl le a put pawl le kan indei rak naw. A bang hi block an ti, eng awm tak an block kan hmang a. Tuhin thingpui dawn chawl an nei mek a nih. A hmun umna hi Vengsak, Vengsak sir tieng deu a nih. Tuta ei zuk lakna hi stage tieng, a hma tieng ning a ta. Khi lai khi chu kho chi met leiin a bang khi a lak kawi ni awm tak a nih. A chung an dang zo a. Khi lai an hung rem nawk ding a nih. Mistri pa khi Parbung hai na fit vet vet khawp el. Hi va khi Pu Chal. A kut khi hmang thei rak ta naw chu. A thei tawpin a kut hai lo vei kur hlak a nih. Tuhin thingpui sem tawh thlang a nih. Zani khan a chung hi kalpui im hling hai kan zo a. Vawisun chu tum dan chun a chung hi dang zo tum a nih. Chin thaw ding hi a la tam khawp el, a hnuoi khawm hi siem ṭhat ding, siem ruol lo, cement ding an ti a. Sin khawm a chung hi zo phawt an tum a nih. Tuta kar inkhawm hman an tum leiin. Ni raw se. A chung kha keini ta ding maw. Ei hotupa. Solfa veitu nama hi thaw thei rak lo. Kikultu. A sak tieng po hi tu phek 20 an thak kai an ta. Phek 20 hin a cover zo ṭep a, a chin ve nei kha chin an awng ta chau a nih. A rangva hi a sei a, a dei khawm a dei, a sei a, a dei lien bawk a nih. Ro khawm a hung en ve a nih. Tuhin gop bawl lai, chawl an ta, gop an tlak mek tun. Thingpui maw? Tuta zuk inlang mek hi Parem mistiri. A chung kil hi a Rangva hi an suk au leiin a danger a, an sirna ding hruiin rope an khit a, chun an insir khal hmalamin an kir a nih. Sak tieng pang hi naw deu. Taka hisap anga dang a ni chun chu zan tieng chu vawisun chu dang zo hman tum a nih. Sinthawhai fak ding tu hin ar Parbunga mi an ngaituo mek a. Lai khun thingpui inlum pawl an um a, nupui chunga lawn thei lo haiin insung lunghrui ti vel an lo deng khawm a. Tuta zuk inlang khu ulawr a nih. Chun hi va hi Parbung head mistri. A sung tienga thing a kal kha a umna an zuk buoi met a tuin. Rangva dang suna lem chu a lum khawp el a, chuleiin chun zingkar bu fak hman kan thaw. Hi rangva hi rangva naran khawm ni lo, rangva ṭha, colour um sa. Hung ding Pathien ni hin chu, aw ama ti chu sak hman awm taka na dangna hnuoia hin. Rangva kil khawm hem tun tun um ta lo tun. Kil lut le ke dawk chu awl takin chun zot zot a nih. Kohran pung laia naupang tak. Zingkar an thawka hung an ta hi. Fak chau hung thaw ni. An ro hin. Bye bye thaw, bye bye. Ngir pek ro. Ngir ta. Ngir pek ro. Ngir ro, ngir ro. Kohran pung taima ni hi hi. Tlung nawk ta ro le. Zuk chawl an ta. Kohran punga upa pawl an. Hi tieng hin cement nawt pawl. Ni khat ni a mar ta leng kha tu. U thang fai hai chau nang tu. Tel hun lip pum le ni. Tuhin chu Kuva kha a chawi la, a chawi ngai naw. Thil met naw ro. A chawi mi pek paisa ma saka min kan ya min 50 ni ke. Zan tieng dar 2 vel chu an ta tun. A chunghai chu dang zo thawkhat an ta a. A hlang tieng hi tun dang zo a na chu, a kil lo a na la adjust ru lo a nih. Nupui ṭhenkhathai le ṭhenkhathai chun a ṭuong lo siem ruolin chin an lo thaw mek chun saw lai, a sir lai saw an veng deu leiin an lo hruk bawk a. U lai khun video cameraman a um ve a nih. Pathien zarin vawisun chu dang zo a inkhawm el thei a ni hmel ta. Tui hmang ding lam pawl.